Życie społeczności ewangelickiej z Bytomia przez wiele lat toczyło się na placu klasztornym. Do dziś odprawiane są tu nabożeństwa, jednak już nie w kościele, lecz w byłym domu diakonis. Parafia liczy obecnie około 100 osób, a jej dzieje są bogate i pełne punktów zwrotnych. Wyszliśmy za bramę nad rzeką, gdzie, jak sądziliśmy, odbywały się modlitwy i usiadłszy, rozmawialiśmy z niewiastami. Historia ta zaczęła się w Wittenberdze, gdzie w 1517 roku Martin Luther, mnich augustiański i wykładowca uniwersytecki, ogłosił znamiennych 95 tez. W ten sposób rozpoczęto dyskusję o pokucie i odpustach oraz stanie ówczesnego Kościoła. To wydarzenie dało początek reformacji. Myślę, że Luter, przybijając swoje tezy, nie miał w ogóle pomysłu na reformację, miał pomysł na naprawę tego, co zastał w Kościele, którego był częścią. Natomiast to, co się wydarzyło, było pochodną wielu czynników. Myślę, że jednym z ważnych była ogólna atmosfera religijna, która wówczas na początku XVI wieku panowała w Europie. Taka chęć poznawania rzeczy, które dotychczas były trochę skryte. Nowinki religijne szybko dotarły na teren Śląska, należącego wówczas do Królestwa Czech. W pierwszej połowie XVI wieku duża część duchownych, mieszczan, a także chłopów opowiedziała się za nowym porządkiem kościelnym. Reformacja dotarła też do Bytomia. Te 95 tez można było wydrukować. To był wówczas wynalazek równie wielki jak dzisiaj internet. Szerokość odbioru, gdzie można wydrukować coś, powielić w setkach, tysiącach egzemplarzy, sprawiło, że rozlała się szeroko wiedza o tym, co się tam wydarzyło. Ludzi to interesowało, obchodziło. Mało tego, nie chodziło tylko o tę ulotkę, ale wydrukowano coś daleko ważniejszego. Nowe wydanie tłumaczenia na język miejscowy, niemiecki zrazu, Biblii, która dotąd była znana w wersji łacińskiej. A któż znał język łaciński? Niewielu. Duchowieństwo, ale zwykli ludzie nie. A teraz wszyscy mogli przeczytać. W 1526 roku Śląsk wraz z całym Królestwem Czech dostał się pod panowanie Habsburgów, dynastii będącej ostoją katolicyzmu. Jednak dzięki poparciu szlachty i mieszczaństwa luteranizm nadal się utrzymywał. W księstwie bytomskim o rozwój ewangelicyzmu dbał książę karniowski i bytomsko-kozielski Jan Jerzy Hohenzollern. Na jego ziemiach, na 12 kościołów, 9 znalazło się w rękach ewangelików. Jednym z nich był kościół farny w Bytomiu. Początki były dość niejasne. Wiemy, że przed okresem, kiedy pastor objął ten kościół, w kościele 2-3 lata wcześniej komunikowano pod 2 postaciami, co jest bardzo charakterystyczne dla obrządku ewangelickiego. Więc te prądy musiały tutaj napływać, być przyjmowane i jak gdyby wprowadzane w liturgię katolicką, co jest dość interesujące i również znamionujące dość wysoką kulturę i wysoką tolerancję. Niestety w kościele nie pozostały żadne związane z
ewangelikami inwestycje artystyczne, a szkoda. I dzisiaj trudno wskazać coś, co by było jednoznacznie właśnie fundowane przez ówcześnie funkcjonujących tutaj ewangelików. Natomiast w pewnych elementach możemy się doszukać tych prądów, czy to ewangelickich, czy ogólnie takich renesansowych, czy humanistycznych, i szczególnie interesujące są dwa portale tutaj znajdujące się, które odbiegają od klasycznych rozwiązań sztuki średniowiecznej i są takie proto-renesansowe z dość zagadkową ikonografią. Kresem rozwoju reformacji na Górnym Śląsku była wojna 30-letnia i następująca po niej kontrreformacja, w wyniku której ewangelicy stracili niemal wszystkie kościoły na terenie Górnego Śląska. Duchowni zostali postawieni przed koniecznością opuszczenia parafii. To był rok 1618 i w ciągu kilku lat, no może kilkunastu lat, te parafie zostały pozbawione duchownych. Majątek został przejęty na rzecz Kościoła katolickiego. No i dochodzi do tego, iż Kościół katolicki budzi się trochę z takiego letargu, który był od początku reformacji, i zaczyna prowadzić swoją własną naprawę, zwaną z jednej strony kontrreformacją, to była ta część skierowana jakby przeciwko Kościołowi ewangelickiego, ale także zaczyna własną reformę według wskazań Soboru Trydenckiego. Sytuacja religijna zmieniła się po przejęciu Śląska przez Prusy. Ewangelikom zwrócono utracone prawa. Bytomska wspólnota ewangelicka wznowiła swoją działalność, jednak wciąż nie miała w Bytomiu żadnego kościoła. W tym czasie wierni udawali się do Tarnowskich Gór, aby uczestniczyć w nabożeństwach. Parafia jest wyłączoną z parafii w Tarnowskich Górach, która jest parafią, matką górnośląskich parafii ewangelickich, tutaj tej części Górnego Śląska. W 1836 roku powstała niezależna parafia w Bytomiu, ze względu na to, że bardzo wiele osób tutaj przyjeżdżało za chlebem do Bytomia i została podjęta decyzja za czasów księdza Karla Webera o założeniu parafii w Bytomiu. Parafia w Tarnowskich Górach była na tyle obszerną i dużą, że podjęto tą decyzję o odłączeniu, aby parafie były po prostu mniejsze i terytorialnie, i liczebnie. Tutaj mieszkańcy Bytomia zakupili od magistratu kościół pofranciszkański, czy klasztor pofranciszkański wraz z całą zabudową, i od 1836 roku ten teren był przebudowywany i przystosowywany do parafii ewangelickiej w Bytomiu. Kościół ewangelicki na Górnym Śląsku od początku był kościołem dwujęzycznym. Niemieckojęzycznym, polskojęzycznym, a nawet byłoby trzeba powiedzieć, że jeśli weźmiemy cały Górny Śląsk, to również w niektórych parafiach odbywały się nabożeństwa w języku czeskim. Także to było od początku. Wiązało się to z ideą, która była u podstaw luteranizmu, iż Słowa Bożego należy słuchać w języku, który jest językiem ojczystym. I w większości przypadków, pomijając naciski polityczne, które no niestety były w XIX wieku dosyć częste, to tej zasady ewangelicy przestrzegali. Wkrótce na placu Klasztornym zaczęto wznosić nowe budynki parafialne. Najpierw dom diakonis wraz z przedszkolem, a później plebanie. Przeniosła się tutaj również szkoła ewangelicka, która w 1843 roku wyodrębniła się ze szkoły elementarnej. Zajęcia prowadzono początkowo w kamienicach prywatnych, w innych częściach miasta. Rok 1881, kiedy szkoła przeprowadza się wreszcie do tego budynku, który za nami, czyli właśnie do pomieszczeń poklasztornych. W tym momencie do szkoły ewangelickiej uczęszcza około
300 dzieci. Większość z nich to oczywiście dzieci ewangelickie, natomiast nie jest regułą, że tylko dzieci ewangelickie uczą się w szkole ewangelickiej. Chodziły do niej również dzieci wyznania katolickiego i mojżeszowego. Szkoła w nowym miejscu stała się znaczącą placówką. Jej budynek rozbudowano. Przed wybuchem II wojny światowej uczęszczało do niej ponad 1200 dzieci, a zajęcia prowadzono do 1945 roku. W kościele ewangelickim na placu klasztornym został ochrzczony Heinrich Schulz-Beuthen, kompozytor. Heinrich Schulz przyszedł na świat w 1838 roku w kamienicy przy Rynku 24. Jest kojarzony z kręgiem wagnerowsko-listowskim. Znał osobiście Franza Lista, z którym korespondował, i Johannesa Brahmsa, którego spotkał w Wiedniu. Natomiast grał na fortepianie Richarda Wagnera. Jego udziałem jest ponad 130 utworów muzycznych różnego gatunku, od sonat po opery i symfonie. Po studiach w Konserwatorium Muzycznym w Lipsku przyjął drugi człon nazwiska Beuthen, wiążąc się tym samym już praktycznie na całe swoje zawodowe, kompozytorskie życie z tym miastem. Dlaczego Beuthen? Dlatego chyba, że kojarzyło mu się to miasto z arkadią jego życia rodzinnego, ale przede wszystkim z okresem jego dzieciństwa, dorastania w gronie swoich najbliższych, dziadków i rodziców. Rodzina kompozytora należała do ówczesnego bytomskiego establishmentu. Historia bytomskiej rodziny Schulzów to taka historia między duchem a materią. W tle za mną znajdowała się kiedyś kamienica, która należała do rodziny Schulzów. Pierwszy do Bytomia przybył Samuel Schulz, był aptekarzem i przybył z Królewca. W 1804 roku została uruchomiona w Bytomiu pierwsza uprzywilejowana apteka. Była to druga apteka na Górnym Śląsku, która uzyskała prawa, to znaczy się była potwierdzona przez władze prowincji i władze państwowe. Dziadek Heinricha Schulza był nie tylko cenionym aptekarzem, ale również radnym miejskim i burmistrzem. Górny Śląsk staje się centrum wielkiego przemysłu. Takiego, jaki był w Anglii, jaki był w Nadrenii, w Westfalii i jaki powstał tutaj. I to jest nowe oblicze protestantyzmu także, bo tutaj napływają specjaliści, fachowcy, ludzie przybywający, niosąc ze sobą z terenów Europy Środkowo-Zachodniej, krajów niemieckich, protestantyzm. Liczba ewangelików systematycznie wzrastała. W 1844 roku w Bytomiu mieszkało 1100 ewangelików, a w roku 1907 parafia liczyła już prawie 8000 wiernych. Wraz z rosnącą liczbą wiernych parafia rozwijała się. W 1851 roku założono w Bytomiu pierwszy ewangelicki cmentarz. Z powodu swoich niewielkich rozmiarów szybko zapełnił się grobami. Jeszcze przed II wojną światową planowano jego likwidację, jednak stało się to dopiero w latach 70. XX wieku. Usunięto wówczas nagrobki i wyrównano teren. Ekshumację przeprowadzono jedynie częściowo. Większość substancji architektonicznej Bytomia pochodzi z przełomu XIX i XX wieku. Ich charakterystyczną cechą jest niezwykłe bogactwo detalu rzeźbiarskiego i płaskorzeźbionego. Większość tych elementów rzeźbionych i płaskorzeźbionych pochodziła z warsztatu Antona Kapsta, bytomskiego ewangelika, właściciela warsztatu sztukatorskiego i odlewni detali cementowych. Anton Kapst pochodził z Lądka-Zdroju na Dolnym Śląsku. Do Bytomia przeniósł się przed 1880 rokiem i założył tutaj pracownię rzeźbiarską. Działalność prowadził z dużym powodzeniem, dzięki czemu w krótkim czasie wybudował neorenesansową willę, a zaraz obok kamienicę czynszową. A był to okres schyłku wieku XIX, kiedy modny był eklektyzm. Takie łączenie różnych stylów, także z elementami neobaroku, neorenesansu. I być może akurat w to się wpisał Anton Kapst ze swoimi detalami architektonicznymi, bo
na Górnym Śląsku, nie tylko w Bytomiu, znajdziemy różne takie motywy, takie tonda, medale, hermy, głowy. Miał coś w rodzaju katalogu swojej oferty budowlanej, a wówczas wszyscy budowniczowie, a w Prusach nie trzeba było być wykształconym architektem, żeby budować. Wystarczyło mieć uprawnienia mistrza budowlanego, Baumajstra. I wtedy taki Baumeister, nie mając polotu, prawda, takiego jak zawodowy architekt, brał katalog i tworzył dom z odpowiednich okien, odpowiednich drzwi, balkonów itd., itd. Być może też tworzył ten dom z katalogu detali architektonicznych wykonywanych w zakładzie Antona Kapsta. Obecnie w willi Kapsta znajduje się oddział ZUS-u. Warto zajrzeć do wnętrza budynku. Na klatce schodowej zachował się XIX-wieczny witraż, jedyny oryginalny element wystroju wnętrza. On należał do tej śmietanki towarzyskiej i biznesowej Bytomia i on jako biznesmen jednak dzielił się z tą społecznością częścią swoich dochodów, wspierał różnego rodzaju fundacje ewangelickie, które tutaj powstawały właśnie na przełomie XIX-XX wieku. Grobowiec rodziny Kapst znajduje się na nowym cmentarzu ewangelickim. Dotychczasowy cmentarz przestał wystarczać wciąż rozrastającej się parafii. Zadecydowano zatem, że gmina zakupi teren na peryferiach miasta i zostanie założony nowy cmentarz. W roku 1893 po zakupieniu terenu na północnych peryferiach Bytomia przy drodze do Piekar, dzisiejszej ulicy Piekarskiej, cmentarz zaczął funkcjonować. Jest to duży teren o kształcie takiego wąskiego, długiego klina, zresztą potem został powiększony nieco, który miał gminie wystarczyć przynajmniej na 50 lat. W 1945 roku cmentarz nie był jeszcze wypełniony. Po wojnie, kiedy liczba parafian drastycznie zmalała, znaczna część przestrzeni przestała być użytkowana. Ślady działalności ewangelików prowadzą nas do Miechowic, kiedyś samodzielnej gminy, a dziś dzielnicy Bytomia. Znajdujemy się na terenie parafii ewangelicko-augsburskiej w Bytomiu-Miechowicach, choć równie dobrze moglibyśmy powiedzieć, że znajdujemy się na terenie jednego z większych placów budowy, nie tylko w Bytomiu, ale tutaj na Śląsku. Remontowane są wszystkie obiekty parafialne, a dla nas najważniejsze jest to, że remontowany jest kościół, który od 2012 roku był zamknięty i jest zamknięty z powodu szkód górniczych. Mamy nadzieję, że już w przyszłym roku kościół zostanie otwarty i będzie służył parafii i tak jak kiedyś stanowił centrum ostoi i pokoju, tak i dzisiaj będzie stanowił centrum życia parafialnego, a mamy też nadzieję, że będzie stanowił również centrum życia kulturalnego tutaj. W trakcie remontu jest tutaj nie tylko kościół, lecz również oryginalne budynki ośrodka charytatywnego, który na przełomie XIX i XX wieku był jednym z największych w Europie Środkowo-Wschodniej. Dawniej był to zespół 28 obiektów ze szpitalem, ochronkami, domami pomocy dla dzieci, kobiet i mężczyzn oraz szkołą pielęgniarską. Powstał za sprawą Ewy von Thiele-Winkler, zwanej Matką Ewą. Sama postać Matki Ewy nierozerwalnie związana jest z Miechowicami. Urodziła się na zamku w rodzinie Thiele-Winklerów, jednej z największych rodzin, jeśli chodzi o majątek tutaj na Górnym Śląsku. Natomiast wybrała zupełnie inne życie. Wyszła z zamku do potrzebujących ludzi, zamieszkała pośród nich, a koniec swojego życia od 1902 roku spędzała w tej drewnianej chatce, którą nazwano domkiem. Tutaj przyjmowała potrzebujących, tutaj udzielała rad. I można powiedzieć, stąd duchowo kierowała całym projektem, który nazywał się Ostoja Pokoju. Miechowickie diakonisy z diakonatu Matki Ewy niosły pomoc ubogim i potrzebującym. Szczególną rolę odgrywała pomoc dzieciom.
Diakonisy wypracowały nawet nowatorskie formy opieki, tworząc tak zwany system rodzinkowy, w którym jedna diakonisa opiekowała się kilkorgiem dzieci. Dzieło nie zamknęło się tylko w Miechowicach. Osoby potrzebujące były wszędzie. Początkowo ta działalność miała charakter takiej ściśle niesienia pomocy drugiemu człowiekowi, stąd powstawały domy w innych miejscach. Tych domów poza Miechowicami powstało 40. Natomiast później Matka Ewa też rozpoczęła działalność misyjną i misja połączona z pomocą drugiemu człowiekowi wychodziła już poza granice Europy, na inne kontynenty, do Azji, do Afryki, do Ameryki. Także stąd można powiedzieć, że ta misja rozprzestrzeniała się niemalże na cały świat. Parafia ewangelicka w Bytomiu rozwijała się równie dynamicznie, odnotowując ciągły wzrost liczby wiernych. W pierwszych dekadach XX wieku zabudowania na placu klasztornym nie były już wystarczające. Konieczność budowy nowego gmachu dostrzegł ówczesny proboszcz ksiądz Kondradin Szmula. Z jego inicjatywy w latach 1928-1929 powstał dom parafii ewangelickiej o prostej, kubistycznej formie. Budynek dla stowarzyszeń ewangelickich, który znajduje się tutaj obok, mieścił m.in. wielką salę audytoryjną dla 800 do 1000 osób, dużą salę do nabożeństw, salę dla konfirmowanych, a także różnego rodzaju pomieszczenia dla stowarzyszeń ewangelickich, m.in. młodzieżowych z salą gimnastyczną. Było także przedszkole, świetlica dla dzieci, a na podwórzu znajdował się ogród dla dzieci. Lokalizacja okazała się trafiona, gdyż niebawem w sąsiedztwie powstała nowa część miasta, zwana do dziś Kleinfeld. Dom ten służył ewangelikom do wkroczenia do Bytomia Armii Czerwonej w styczniu 1945 roku. Na przełomie stycznia i lutego radziecka komendantura wojskowa zajęła budynek na swoje potrzeby. Potem tutaj między innymi znajdowało się w latach 50., 60., 70. XX wieku kino. Cały czas działało przedszkole. Budynek wykorzystywały też zakłady odzieżowe w Bytomiu. Również w rejonach robotniczych rozwijała się społeczność ewangelicka. W okresie rozwoju huty i kopalni Bobrek liczba ewangelików przekroczyła tam 1000 osób. Dlatego też w Bobrku w 1932 roku powstał kościół ewangelicki. Drewniany kościół zbudowano wśród osiedla robotniczego. Po pożarze budynku kościoła w 2014 roku został on rozebrany i przewieziony do chorzowskiego skansenu w Parku Śląskim. Tam został starannie zrekonstruowany. Po dojściu nazistów do władzy postawy środowiska ewangelickiego były nieraz skrajnie odmienne. Jedni zdecydowanie popierali nową siłę, inni, jako członkowie ewangelickiego ruchu oporu, opowiadali się przeciw. W roku 1939 liczba wiernych przekroczyła 10 000. Jednak II wojna światowa przyniosła kres rozwojowi gminy ewangelickiej w Bytomiu. Wielu parafian zginęło, inni trafili do obozów, a duża część ludności opuściła Bytom przed wkroczeniem Armii Czerwonej. W ten sposób parafia straciła około 90% swoich wiernych. Po 1945 roku to, co Kościół ewangelicki budował tutaj wcześniej, w zasadzie musiało się zakończyć. To znaczy nie zakończyła się historia Kościoła ewangelickiego, ale między innymi te próby tworzenia jedności wśród ewangelików niezależnie od przynależności narodowej. Cała działalność charytatywna, bardzo bogata, którą prowadzono. Coraz mocniejsze wzmacnianie parafii, coraz większą liczbą ewangelików z różnych regionów.
to się po prostu wszystko zakończyło. Po 1945 roku kilkusetosobowa bytomska wspólnota ewangelicka stanęła przed zadaniem reaktywowania parafii. Wiązało się to z wieloma problemami, z którymi musiał się zmierzyć pierwszy powojenny proboszcz parafii, ksiądz Henryk Wegener-Wojnowski. Wojnowski był rodowitym warszawiakiem, wnukiem słynnego biskupa Juliusza Burszego, który został zamordowany przez hitlerowców w czasie wojny. Sam spędził również całą wojnę w obozach koncentracyjnych. Ksiądz Wegener toczył straszliwe boje o to, żeby parafia mogła normalnie działać. W 1947 roku okulnikiem wojewody zawadzkiego zadekretowano tak zwane odniemczanie. Należało usunąć ślady niemczyzny, w tym wszelkie napisy, nie tylko z przestrzeni publicznej, ulic, domów, ale również z cmentarzy. Tam, gdzie zarządcy cmentarzy, przeważnie parafie, nie chciało się temu podporządkować, do akcji wchodził tak zwany aktyw, który robił to, oczywiście w cudzysłowiu, społecznie. Sprowadzało się to do zwykłej dewastacji. Tłuczono nagrobki młotami, kilofami, niszczono bezmyślnie. Chcąc uniknąć tak dramatycznej sytuacji, ksiądz Wegener zdecydował się na niezwykłe wręcz posunięcie. Kosztem starego cmentarza, z którego wyprzedano nagrobki, z uzyskanych środków wynajęto firmy, które już pod nadzorem parafii przeprowadziły tą akcję, też nie do końca. Przerobiono wszystkie niemieckie napisy, również bardzo często zmieniano brzmienie imion na polski. Kiedy analizujemy historię 500 lat, to widzimy tu jedną rzecz, że Górny Śląsk był częścią losów Europy Środkowej, która była historią politycznej amorficzności. Przerzucali sobie ci władcy z jednej ręki do drugiej ten obszar. I za każdym razem był to interes nie tej ziemi, tylko kogoś innego. I ludzie próbowali się w tym odnaleźć, jak potrafili najlepiej. Nie sądźmy ich i nie bądźmy sędziami. Spróbujmy ich zrozumieć. To jest bardzo trudne, wiem. Ale tego uczy nas tutaj ta historia. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca, społeczność Ducha Świętego, niechaj będą z nami wszystkimi. Amen.